Hello everyone, welcome back to my another vlog. So guys, ko thaipung obo hwnkhe maman bini papa swkang twi haima se bo pokjagwi gari bisingo chwla chakhele dai tonkha. Hwnkhe ba saimaliya, hwnkhe tuphuru khe to ang nukha, hwnkhe pogwi tongo ta ang bo, ulo se bahai manwi se tikhlai se hwnkhe kisa koi thangkha ta, chai se manglakha leta leta wngwi thangkha. Abono tabuk ang phungni mamui songna nai tongo. Yang bokhorok rihi manwi bo cha kisa nwngwi nagrana, satung bo satung wngwi phaijago ka. Phungni simi no 6:30 siko, tabuk ekdom tamoni sanai satung ta ta ekdom kwchwng wngwi phaijago ka. Abono sori ani ekdom hamya wngwi tongkha. Nowadays omtwi mamang ani sori kisa bokhorok rihi mo omtwi hai. Hwnkhe iko naidi to thaipung kisa chai naimani thole thogo se belai pegwi thangkha ta. Hwnkhe kisa chawi ton rwma ba aro kholopjakliya ta pogwi ang bo. Hwnkhe jo ma sirok bai tongbaikha hwnkhe bono tai chai manliya ang, khibi se ma risuan bwchwlwi narwgwi risinai ta sokogwi. Hwnkhe yang bo mui bo kisa moji paikha, hwnkhe tabuk hwnkhe ko tok rokno kisa mai chari ribaigena phungni. Ko borok bo ko ada rok naitugwi chana mang maya bwle borok bo, hwnkhe borokno kisa misa iko mairum rok chario ta. Kwbangma tongma se sini nogo agi tok, tabuk hwnkhe komi thangbaikha, baksa bor baikha hwnkhe ba. Mo hwnkhe bwsarok siko, chikon chikon se borok. Yango hwnkhe agi tei kwbangma tongmani ta kwmai rok thangbaikha baksa hwnkhe ba. Hwnkhe mui bo iko moji o yogwi paikha, hwnkhe tangwi jani tini ekdom niramis chana muchungmani. Aboni bagwi tini khe iko dalok mislok khai jotono oro vegetable rok mix khaiwi songsinai. So, dipor kaham jotono no naidi, diporo bo tini ekdom nokha tam jani hai wngwi tongkha, like tam hwnwi sanai, just heaven hai wngwi tongkha, heaven o ma tongwi ma hai aswk khe naithok, aswk nokha mwtwi hai hwnwi sanai kunu word se kwrwi kha, aswk khe naithokma nahadi. So, tabuk hwnkha ang diporo chakhwi chana muchungo hwnwi muya kisa phaina hakha, phaimani pore hwnkhe wahan kisa tongo, hwnkhe abono thaipung bwchwlwi bo mix khai rikha. Mui hwnkha hwnkhe to already munjakno iko, tabuk chis tikhlai sinai, hwnkhe abono kisa abo diporokni mai chabai tamjani abo chana muchungo manai, hwnkhe abono iko chicken roll sramkha, hwnkhe iko sandwich kaisa sramkha, hwnkhe abo chawi paigrakha, chana muchungo tangwi jani bo. So tabuk hwnkha hwnkhe sari kaham jotono no, chwng tabuk hwnkha hwnkhe kisa outing thana nai tongo, nogo tongmang boring bo, tamni himala aswk nogo mang tongmaya bwle na borok munchurok. Waisa wuisu kisa outing rok bo thana nango, fresh nobar rok mana nango, hwnkhe se taisa bwkha rok aram nango, hwnkhe nogo mang bwsa twi achugwi tongnani okonani hwnkhe belai no bore nangjago, mane bwkha rogo tamjani hai jatri por onek kisu wansukjago, onek kisu bwkha o ta. So aboni bagwi kisa okhor laimani maman bini papa bo himdi tho berai laiya na hwnwi kisa nokhor laimani, hwnkhe oro petrol pump o chwng oro petrol dana hwnwi phaimani, yango chini nok saka o no bo tongo petrol pump, hwnkhe oro kisa dawi yango thanglai sinai ta. Hwnkhe naidi chwng boro thang tong norok bo nugunai, norok nukna si selaijak sinai tabuk hwnkhe chwng mane regular hwnma hai no thangjagwi tongkha koyek din obo mane thana muchungo ta, aro no jaga tai kunu jaga thana se kwrwi hwnkhe ba aro mang no beraijak tei wng tongkha, hwnkhe so tabuk hwnkhe chwng oro iko tabuk petrol kisa dalai gana, hwnkhe oro kisa bathagwi tongo maman bini papa khe ayang o baire o okhorjak, hwnkhe chwng khe mama bai bisingo achuk laijak. Hwnkhe yang tamni sanai ang vlog rok khainani selema hai no wng tongkha, ekdom bore nango, hwnkhe editing khaidi, hwnkhe tamjani hai wngwi tongkha ang selermani, yang bwsano bo manage khaidi, care khaidi, ekdom tamni sanai time manage khaimaya hai wngwi tongkha ang. Hwnkhe yang sori rok bo aram nangya, hwnkhe ba aboni bagwi vlog khaijak, hwnkhe chwng tabuk aro petrol dabai o koi pai tabuk hwnkhe thanglai tonglaio chwng lama o. Eko ani mama hwnkhe bwkhanai bara khe rai rijakha bo, kolomjago hinwi ta, hwnkhe bwkhanai kolok rabo ramo cherai rok, kobo kolomjago, hwnkhe ba rai ririkha bwkhanai. Bara khe. Hwnkhe tabuk khe chwng yang lama de thanglai tonglaio. Yang nokha bo tini khe tamo jani aswk naithokmani. Chwng boro sok paikha norok guess khaidi tabuk. O lama no nukhe no baksa to sini paikha na. So je saimaya rok guess khaidi. Bo jaga chwng sok paikha naidi. Nokha bo tini hinkhe aswk kisa se sal thango. Tamo hinwi sanai like yang khe naidi black black hai wngwi tongo do. Abo mura ya just nokha se abo. Hinkhe aswk khe naithok nokha tini tangwi jani bo hinkhe. Weather bo aswk khe kaham, hinkhe Khumulwngo oro kaisa meeting choli tongna, hinkhe oro borok kwbangma eko chini borok rok o jaga program wnglai tongo ta, hinkhe abono chwng yango khe thanglai tonglaio tabuk hinkhe. Hinkhe actually oro phaimani main reason hinkha hinkhe, tamo sanai kisa yango berai tongmani no, hinkhe yango phaina muchungo hinwi phaikha, hinkhe abo phaitwi no tamni hinmale oro phaikhe no bahai manma hai wngo, mane manwi chana muchungo, Khumulwngo phaikha hinkhe no mane yak bukcha nogo kiphilna muchungya hai se, hinkhe so abono oro hinkhe nogo saiman thangkha na tangwi phai, hinkhe chowmein rok chana muchung sukha hinwi taisa phailaimani chwng, hinkhe kisa pai twlang siwano nogo chailai siwano hinwi. Yang nokha bo naithokmani, bwtwi khe bo aswk tini aswk naithoka nokha, sal bo kisa party party wngjak, hinkhe naidi o yang nokha rok bo aswk khe tamo hinwi sanai, sanani ang sana se rwngliya aswk khe naithok. Khe yang sal bo kisa kisa thangwi tongkha, hinkhe chwng tabuk hinkhe ayangni bag khai nokha bo kisa watwi watwi hai ba wngwi tongo, kisa nokha somo, hinkhe kaisa kwchwng wngwi tongo hinkhe. Chwng ayang tei khe yango aro kisa bathakna bagwi parking khai maya hinwi yang Khumpui school gana o bwskango se ma bathak phaisio. Tamni hwnba yango jaga khaijaknai parking jaga kwrwi hinkhe ba, hinkhe maman bini papa hinkhe oro nokhorwi se ma himwi thangkha ta kisa yango tola o khe. Hinkhe chwng oro bathaklai tonglaimani naila bwswk tongthotok borok rok himlai tonglaio yang yang ekdom oro hai kheno bwkha haino jajak wngthang hinkhe chwng tabuk hinkhe aro phirok laikha nogo hinkhe mama khi kono hadi bobo je tongthokjakmani tini kisa mood off wngjak bini bo tangwi jani bo bini bo sori hamya yang ang se sori hamya hinkhe no bo hamya daily chwng doctor mang laisu lainani sela suka khwna soni rok hinkha khe bono doctor stai twlangna nang phiro wano. Hinkhe chwng tabuk eko oro traffic jam eko borok ta jam wngwi tongo hinkhe kisa ma bathak wngkha. Obono eko borok bo kwbangma hinkhe ba kisa oro bathaklai ma tonglai wngkha. Hinkhe tabuk hinkhe chwng nogo thanani no nailai tonglaio hinkhe eko mama no haino kok sawi chekalagwi tongo. Bo hinkhe to yang yang borok kwbangma nugwi haino tongthokjagwi tongo hinkhe ba yang bini papa naisigwi tongo. Khe so guys, hinkhe tabuk so chwng nogo sok paikha, hinkhe eko chowmein, hinkhe momos kisa pai twi haikha, hinkhe chicken kebab twi haikha, ekdom favorite chicken kebab twi haikha, hinkhe tabuk chai naigra nukho bahai wng, mane thoto thoknai ang sai mano, so mostly tabuk hwnkha khe eko horni mamui songnani wngkha jao kha chicken bai. Wngkha chakumura songmani tini hwnkha khe mo desi chicken pai twi haimani bazar ni no. Phung kaham jotono no yang nokha bo phung asri sri tamjani sal paiya tini khe ekdom andra gundra hai bwkha rok tamjani bo kamna muchungma hai mane logi o borok tong phano tamjani alone feel khaio amtwi hai rok nukha khe weather rok tamjani bo kamna muchungwi phaio amtwi hai. So abono tabuk hwnkhe eko luchi sramani ma hwnkhe ayang nana songni ro thana naio hwnkhe abono nano no naina naio ma abono tini ni vlog aswk nw sinai, bye bye.